Abantu bataano abaahamibwa akakiiko k'eby'oburuuru bwanyima y'okureeta ebirikwetengyesibwa na Athman Mubaraka Kadiri owa NRM, Patrick Musinguzi owa FDC, Moses Aguda owa nup na Lennox Mugume owa NID. Nkugonza kusiima abantu boona aba Hoima abasoboire kunyeteka kuntekamu obwesige bakwasa flag ya karuru kanu kandi bwire bunu niyo nkwibatiraho ninda nimuvinga na agenda yaitu ya nrm. Nkwenda kutwara maiso emirubiro yoona ebigendezo yoona eya nrm oba gyete nrm manifesto mumaiso mu Hoima district. Bagerizeho kutubinga, bagerizeho kutwehara, bagerizeho kutuchalenjinga but naitwe tubaire nitukoresa mind yaitu na tiimu ezirikwahukana, abaloya bakwahukana kurora ngu twabachalenjinga. Hati turi duly nominated, ndi nominated nka candidate wa LC5 mu Hoima by election kandi nkwenda kumanyisa buri muna Uganda weena akuturora ngu akaruru katurimu kanu tikari karuru ka guuda. Tikari karu just ka nup kandi teri by election just ya Hoima yonka. Ondiijo ni Savannah Muhumuza Vincent owaija ataine kigombe kyona bwanyima y'okusinga omu karuuru ka NRM. Merab Kasande orikukurira eby'oburuuru omu disiturikiti ya Hoima yaagamba ngu abantu munaana nibo baihireyo empapura z'okwesimbaho beitu abandi tibabaasa kuhikiiriza ebirikwetaagisibwa. We have nominated 5 candidates. These 5 candidates for LC5 are Musings Patrick, FDC, Aguda Moses, NUP, Mugisha Usuman Mubaraka, NRM, Muhumuza Vincent Savannah, Independent, and Mugwero S, Independent. Ngu tibiriyo. What, why did you tell me? Habaho akashashamaro obu owaaba aine kuba owa mukago omu kwehandiikisa, Susan Atuhurira, eshaaha kumukwata barikukyebera amaziina g'emikono y'abantu abamushagikire buri gomborora. Akashashamaro aka kaamara haihi edakiika 40 okuhitsya obu pooriisi yaabitaahamu ekabuzaho omukuru w'eby'oburuuru. I want all my files now. If you're to knock me, knock me. I want my files. I want my files. I want my files, you have them. And have been verified by this time because verification time go caught people verifying. That is a challenge. And they cannot continue verifying because 5 p.m. stops the verification. Verification should have been at the, at the before. Now, the only solution is is to appeal to the, and maybe you can be nominated at the headquarter after an appeal. Susan yaaba naayetomboitera abakozi b'akakiiko k'eby'oburuuru okuremwa kumugambira omu bwire ngu empapura ze tizihikire. N'obu bwakubaire habwaki batangambirege obu ndeserege failu zange z'okubanza? Habwaki bakiikaliriirege batangambire ngu Susan okumisinga abantu 30? Habwaki batakingambirege? Why sit and wait for 5 to tell me ngu eh abantu baawe baakumisinga? Habwaki balinzege esaaha 11? Akaruuru ka Hoima n'ak'okuteerwa ebiro 14 by'okwezi kwa mwenda omwaka ogu. Gashakwa Ambrose Nuwagaba Katoto.